ti Masakbayan. Ano talaga nakasagana kan apok? Sige, ibaga akong katipod now. Do apay asyakla ang tinabangunam amang tartarabay ka, kabayatan ti panandakkel mo. Di kagdanag, Lola. Naustuan ako ni ti edad. Addan nakam ko. Maawata kong ti amin. Basta ti kayat ko. Ibagayo ko makanyak no ayan dagiti dadakkel ko. Ay, amom apok. Diyak damdamaan adumtang ta iti kastoy apunto. Impagarup ko no umdasan kan kati adda kasasaad ta ita iti biyag. Lola, Kunak no saanan adumtang ti kanito. Nga ikagumaampay lang amon ti kinapundo. Maipapad ka nagiti dadakkel mo. pasensya kayo, Lola. Ngamkas itinakon-akon. Addan nakam ko. Maawata kong ti amin. Iso akayat ko amamuan no ayan dananang kantatang ko. Kaya nakalaag, idi pinanawan na kayo ti amam apok. Anya? Dayta ti agpayso Hector. Sipod idin, saan min nga mo kaninanang mo no sa dino tinapanan na. Basta nagpakadang agsapol ka no iti trabaho na. Tapno maipay na ti pagkasapulan yung agin na. Ngam saanan na nagsubsublay. Kagrunaan na, saanan ang nagparparik na. Kasta ka di, Lola. Word, apok. Iso ada kami kaninanang mo tinangi kang gumaan anang isakan ka. Idi maladaga ka. Ngamga po iti rigat ti panagbiag. Kinasamitan ak ti anak ko asyak pailakan o ti makaamukan ka. Tamapan ang trabaho iti adayo ang lugar tapno mabiyag na ka. Lola? Gaputa talaga mo't amarigatan kami ide. Imanugotak. Kadagiti ununa abulan. Mayat payman. Ang paupaw-it iti kwarta ti inam. Kakuyog ti surat amang ipakpakamaw. Anasaya at ti kasasaan na. Aging ti may isang aldaw. Surat laangan ang naggapukan kwan at tinaawat ko. Anya ti nakalana iti surat na, Lola? Ipakpakaam mo na iti surat na. Anak asawan na iti lugar nga ayan na. Kat saan ka nun ang makaipaw-it iti parakan ka. Anya? Day tatyak pa'y apok. No pa'y kasta. Nagnamnama akide nga amangan no makonsensya ni nanang mo. Kat pawitan na kamutlaan. Ngam talaga saanan. Iso aman ipon idin. Siyaklatan tinagisaksakan kan ka Hector. Dayta ti si bubukal akin apod no. No apay asya akon nga aapo mo. Tinabangunam kas dadakkel mo. Di mo nakaskaso ti may papankanagiti nadakkel mo, Hector. Tinapatag, ang kakadwa tayo kadagiti kabarkada ta, ha? Sa bagay mo't kit di, Averon? Saan mo na basol ti basol da? Ti importante, naragsak ka. Wan mo't kit di, Gusto ka, Veron? Naimbag lang natanda kayo, barkadak. Oray kaskasano. Malipatak ti kawan na banguna kadadakkel ko. Katuan mo't. Ganandamot niya apong mga bakit saan ka di? Di na kamat baybayan. Itad na amin na ka sa pulam. As-asikasuan na ka. Pudno day ta, Veron. Oh, anya palaro ti sa pulam. Awan matkit din. Oh, udlagayam. Iso tuloy lang ka ti biyag, Hector. Saan na nabaling awan na bango na madadakkel mo? Tandamot niya apong mga bakit. Amang ipaay iti amin na masapol mo. Kangrunaan na. Anda kami abarkada, makanayo na kadkadwam.
Angay ti panagadal mo, Hector. Nasayat mo't lola. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo. Nasaya at narundo kasta. Awan ka di matla ti pariko ti pagadalan nyo. Ang mga lutin na pakairamraman namin jaya. Di ka agdanag lola. Nasingpat ti apo ko yo. Siyak pa iti mairaman iti kumporme akalukwan iti pagadalan. Imposible mata. Kaya't ko lati baka sigurado, tasayang mo ti panagadal mo no bilang laang apo. Imbagak mo tin lola. Saan kayong agdanag? Nasayati ka sa sad ti panagadal ko. Awan ti parikot. Maalangan roon. Ay, anyan ay tararamidam ngay. Assignment ko lola. Kat dahi ti pamanagnak nga ipampamaysak ti panagadal ko. Ay, talaga mo't Ay, nasaya at ngarundo kasta. Maala, umulaak nga rudan ang maturog apo, tanay. Rabi imatan. Engkanto matan maturog, apaman ang mairingpas mo na ita assignment mo. Wan lola, saan da ka pa kadanagan? Tadagiti tropa. Sigod-sigod ano sumang putak diti pagadalan. Sabtendak mo tinadagos. Sakam tagigita na mapanidi tambayan mi. Sakbaya mga rugiti klase. Numapay nga itangawan damat. Imposible mo't nagpapadadaan aglangan ita. Imposible asanda apakaamuan. No bilang laan. Hector! Oh, Veron. Ada kagayam dita. Kunaklaki din nagpapada kayo kadagiti daduma kabarkada tangawan ita. Kunak no naglangan kayo amin. Saan, Hector? Kasinsina bilang kadagiti daduma kabarkada ta. Nagkapuan nyo ngamin. Sigod-sigod mo't nga orayan dak no bilang at na masapol pagsasaritaan tayo. Kinasarita mi namin ni Mang Miguel. Ha? Sino Mang Miguel? Dayo dito'y lugar tayo ni Mang Miguel. Mayata kasarsarita si ka. Nagsingpat. Madlaw nga do ti muna. Kan ado ti masursuro kan kwa na. Agpaiso? Wan Hector. Iso ti nasayaat. Intod madamdama. Agkuyog ta. Aggindan ta na mapan iti lugar nga imbaga ni Mang Miguel. Sigurado ang mapan matlaang iti ti daduma kabarkada ta. Madlaw nga min ama ay ayo na mata makisarsarita ka ni Mang Miguel. O sige Veron. Sumurutak. Interesado akong tamakam amoy iti bagbagam Mang Miguel. Iti lugar mi ni Mang Miguel manang Emmy. Masansan amapan iti pagadalan mi kat umungan na dagiti estudyante, karamanan dagiti kabarkada. At dapay gundaway nga awisan na kami nga agpiknik iti igid ti karayan no addawaya. Ibiglay na kada kami dagiti sursuro, manipod kadagiti agnagan iti Carl, Marx, Mao, ken Lenin. Kadagiti saan ang makaamam mo, dagiti nagan anadakamat ko kat na-impluensya a personalidad amang iwarwaras iti makakanigid nga ideolohiya. Iti ababa sarita manang manangalilaw da. Kagiddan dayta, ipakpakaamuna kada kami dagiti pagkurkurangan kampay idi ti gobyerno. Maiso kano ti makagapo no apay adinan intuloy ti panagadal na iti Manila. Ipamay sana laangan timang tulong kadagiti agtutubo. Anamin pinsan kanon alinipat dagiti adda iti turay. Gapo kadagiti mangmangag ko idi nga ibingbiglay ni Mang Miguel. Saan ang naigagara ang napanunot ko ti inak, kan ti kinapunno,
Ano andala ko matinasaya at anastra ka na trabaho iti probinsya mi. Saan ko man nga imadayo, kat di na kumamutan pinanawan iti den na ni Lola. Di tamutan nga ininot arimusing tigurak iti gobyerno, kan kadagiti dadakkel ko. Sumurot kay tiyaw awis ni Mang Miguel Apaskan? Jay anibersaryo ti grupo da. Jay panangrambak da iti Cordillera day. 1 hektar! Veron, sumurotak. Mayatanak nga minadumdum kadagiti palpalawag na kada tayong nagtutubo. Lakas nga dagundaway nga agdudupudop tayo. Muray siya hektar. Kaya't may mati sumurot. Ganti na duma pa akabarkada ta. Di sumurot tayo. Ngayon masapol nga agpakadak pa'y kanilolak. Jacket nga agdanag. Siyak, nagpakadakon ka dagiti dadakkel ko. Bakasyon ka numat, isop pinalubusan na. Sapay la ko matapalubusan nakmat ni Lolak. Talaga kami nakayat ko ti sumurot iti awis ni Mang Miguel. Gananad ka iti papanadyo apok, di kag subsubog ijay. Di ka agdanag, Lola. Nasing putak mat. Ay, sa bagay ba't kit di Ngam sigurado ka saan anak kababain Nangruna kat awan mo ti maipabalon ko kan ka kwarta. Amangan no laat nga dagayang masapul abayadam. Awan, Lola. Di ka agdanag. Naalanga rod, ulitak, aganad ka, iti papananyaw. Wan, Lola, di kang tanag. May ka nga rod maturog ang tanay, rabing. Tapno masapa ka intun bigat, kat di ka maladaw, iti pagsisinarakan yaw, kadagiti kakadwa. Nagkadu tayo gayam, pero agasang may tauray la talo aban dinagluganan tayo amin anang itulod kada tayo iti dayta lugar. Wan meron hektor, kabakiran matan iti dayta abanda. Tanawan mat makita balbalay dito'y nang ituludan kada tayo dagiti nagluganan tayo aban. Wan nga rod. Talagang tayo niti dayto adiso. Kaya't ko maamuan nyo, nga dapay naska na pagdalan tayo. Saan tayo pagayam anak hektor hektor? Paangayan ti Paskan. Wan nga rod. Alan, rugyan tayong ti magmag na. Dayayan meron. Dayta dalan niya agturong iti bakir ti tinurong ni Mang Miguel. O may kan, sumurot tamutin kadagiti kakadwata. Kamaud dyanan na. Nakagtang tayo matlangan doon. Ay, dayo mati dinalyasak tayo. Pag-asin ka ni. Malaman anak agtang tayo dito Ayos na, saan ka di? Kita mo yan. Nakaragragsak dagiti sinangputan tayo iti day tapos iti kabakiran. Ano nga ron? Dapat iti kagsasala. Kabayatan di pa nagtuktukar ti daduma iti ganisa. Makapayat meron. Italaga nakaimata ka di kastoy. Uray siya ka ron. Panagkunak kat aging joyak dito, Hector. Uray siya ka. Talagang aging joyak lakit di dito Kita ang Hector. Ha? Adadagiti mang sarsarabo kada tayo akabarbaro asangpad.
Nakaragragsak na amakyal alamano kadagiti kakadwata nga agtutubo adintang ditoy. Unan niya. Okay ka, mabantamot iti ayan da, Beron. Makiam-amutamot ka dakwada. Masawon, Mang Miguel. NPA kayo aming nga adda ditoy? Wen, Hector. Jak ilibak dayta. Si pupuso kayo, ngay manugot iti awis ko kada kayo. Isungawan nga rod matinaskan nga ilimad, wano ilibak ko. Agbalina, kanapod no kada kayo, nga inawis mi ditoy. Kastamat dagiti kakadwat. Binilin ko amin ida, asan aglibak kada kayo. Mang Miguel, kanta ngay agsarsarita-tan, may papaniti grupo mi. Kaya't kapag pilyen, ngay suntumatlaan, taramidat kadagiti padam, nga agtutubong adan ditoy. Pagpilyan iti anya, Mang Miguel. No kayat mo dagbalin akas kada kami. Agtalinawit kaan dito kabakiran. Wano saan? Agsubli kay jay patad, nga masapol nga agrekrut ka, iti agbalin na kakadwa tayo. Kas, iti panangawis ko kada kayo. Ha? Sikati umuna nga agpili, Hector. Kalpasan na. Isublat ko akasarita dagiti kakadwam. Taiso damat ti pagpiliet. No anya, ti kayak da. Mariknak amasan sa dudak idin nga agadal man ng Emmy. Kan gaputain tanam kon iti panunot ko, nga awan matla ti patag ko kadagiti dadakkel ko, isa binaybayan dakon iti dan na ni Lolak, pinilik nga rod tinagtali na adlaangan iti kabakiran. Dagos met asinanay nak ni Mang Miguel nga agaramat iti igam, nga ad-addapay anakaragsakak. Diyak man amuta saan man laasin kan iti isip ko idi, no kasanulaangan ni Lolak, no saan akon nga agsubli iti danana. Diyak pulos na panunot asigurado nga agdana ganday jay, no di na kon mapasangpet pay. Basta ti amok, day din ti rugi ti panagbiag ko iti kabakiran, kas kamang ti makakanigid a grupo. Kat iti kaunaan agundaway manang, nakariknaak iti nagpaiduma ak kinaragsak ken gagar, gapo iti kabarbaro a kapadasan, iti dasig ko kas agtutubo. Apaman anasanay dakon iti panagigam iti armas, ad-ada nagbalinak anadursok, kat kanayo nak amagagaran tunggal adda dagiti operasyon mi, ama ipasungal-ngal kami iti rangat. Sige kakadwa, labanan tayo ita! Nagana sa talaga ti makiramat. Nang runa ita, tawanin dadanagak apulos, akas itidamo. Kas lagagangay laangan kanyak ti makipimpin naltog kadag iti soldado. Panayruwamak ka talaga ni agaramat iti igam.
Anda napunta ka nakadwak. Iya banda tinagtaodan ti putok ang nakapunta kang kuana. Iti nga rup mo ti pangturong iti igam ko. Bilibakan ka, Hector. Awa na pulos ti buteng mo, no may papana ni tirangat. Mapalpaliw ka, tunggal may pasungal-ngal tayo iti rinlupak. Talaga desidido ka, amakirangat. Di ka pulos agbuteng. Gapu ka dagiti na isalay sa'yo kanyak, sipod nagamam mo tayo, Mang Miguel. Maawata kami dagiti impalawag yo kanyak, may papan iti kinaawan ti serbi dagiti agturay. Pinaibay anda dagiti kas kanyak nagtutubo. Hector, Rumbang lang ngay laban tayo ti karbangan tayo kontra ka dagiti abusadong agturay. Nangruna ti karbangan mi agtutubo. rumbang laeng, Hector. Kat mamati nga agbalin kanto, anasayat a lider ti grupo tayo, no dumtang ti umno nga aldaw. Anya? Makit-kitak, nga dadapay anasaya ti pagbanagan ti grupo tayo. No si kanton ti mangidaulo, Hector. Mamati nga dadantupay nga agbalin tayo nga epektibo kan nabilid. Nabaliki. Agyaman na kiti panagtalakyo kanyak, Mang Miguel. Awanan yaman na. Kan maysa, ibagbagak lang matipod no. Mamati nga agbalin kanto, anasaya ta lider, ti grupo tayo. Pasiglangan nga uni dagiti insekto di kabakiran ti mangag. Nakaturog lakit din dagiti kakadwa. Ngamsyak. Ora niya taramidak. Diyak pa lang makaturog. Sana mapuna sa pulos iti isip ko. Noon niya nga talaga ti lablaban ni. Iti kabayag mo tanti pa nagbalin ka ang miyembro ti makakanigid a grupo. Mariknak mo tanti bandog ko. Nabambanogak ang kalkalap iti kompormila dita. Nabambanogak ang makirangrangat ka na iti tropa ti gobyerno. Karunan na. Mabambanogak pa amang pampanunod. Noon niya talaga ti ideolohiya ngay lablaban ni. Malaksit iti dayta. Kailiw ko mutinti na uli makapanagbiyak iti dan na nilolak. Oh. Kumusta nga taytan nilolak? Anya nga tanti mapampanunot na maipapan kanya. Kalpasan na dyan nagsubli iti dan na sipod nagpakada ka dumara iti panagrambak ti Cordillera day. At dan sumagmamano atawan tinapalabas. Marik na, asaan ako anaragsak dito'y. Sana kas ididamo, at talaga ang magagara na kaunay taanyaman ni Aramidan ni.
Sapay awan mo dito ni Beron. Pinili na iti kampay iti kat agrekrut lahanan. Tadi na kay tagbalinanan anay ng NTA. Nalawag din na amok iti. Asaan mo't lang ang nagtuloy ang agrekrut. Tas sigurado ang kinunana lang iti tikas tiyan ang agrekrut. Tapno mapalabusan ang makasublin iti lugar mi. Gamti kinapod nuna. Di nalakit di kaya iti ipapaaramid iti damang Miguel Cancwana. Anyaday ko nam, Hector. Mang Miguel, nauma ko diti kasasahad ko dito eh. Isang agpakada ako man, tagsubli ako iti din na ni Lola kiti patad. Si Papa Lubusak, iti day takid daw mo, Hector. Agpay so, Mang Miguel? Agyaman ako unay. Iso na laeng. Tama talaga nakmet, para kan ka. Apay, Mang Miguel. Anya ti pagdanagan nyo kanyak. Sigurado. Ibusan da ka dagiti militar. Uluyan da ka. Wano dagiti asino man nga otoridad ang makakita kan ka. Iti pa nagsublimi jay patad. Anya? Apay ko, Mang Miguel. Gapo takaduada ka. Kamang ka, di makakandigid ang grupo. Saan damat nga mo nakikapungak kada kayo? Saan ka di? Awan, ti mailimad, kadagiti militar. Una itura sino pa nga otoridad, Hector. Mamati nga muda, nagbalin ka akamang mi. Akaduami. Iti lasod ti sumagmamanatawan. Katpatya, may sagmak ka, iti kanito nga da makakita kan ka nga otoridad. No sumalog kan, katagsublikan iti patan. Anya? Iti kanito ang matiliw da ka, Hector. Sigurado nga itorture da ka. Tiyakmat kaya ang mapasamak dayta. Isa pasensyakan. Ngam saan ka palubusan na sumalogan ni patad, Hector. Ang talinawid ka lang dito'y kabakiran. Ngam ti may sagmak kagitim. Ala, panawan kan. Oo na yan. May sagmakak kan. Jack Racket di kahit may sagmakak. Iso na lang ta. Talaga kaya't kunti pumanaw dito eh. Nauma ako ni tikas na kasasahad ko. Isama ka mo ditat. Ang di ba sa klaga na pumanaw dito yung kampo. Pama na makakita akit napintas at tiyempo. Ang subli ako ni tayan ni Lolak. Ang maganda daklaan. Tap na awan ti makakita kanyak ang militar. Hector, apo, kagyaman ka nagsublikan. Lola, Kunaklakit din no anyan tinapasamakan ka. Kalpasan akimbap kang ka iti makakandigid a grupo, apok. ha? Amo yun na niya tinaramid ko, Lola? Amo yun nakikapagak iti makakanigid a grupo? Saan anairibak kanyak na ita, apok? Tanagdinamag dito'y lugar tayo na ita. Kalpasan nakasubli dito'y da Veron agayem mo.
Kalpasanday di aldaw ang nagpakada ka kanya, kapok. Lola, pakawanan ko ma. Nagbiddo ta kiti kasya nagbalin na desisyon ko idi. Naalilawak, Lola. Na brainwash ak. Kaya't kung tagsubliti na uli mo kabiyag, Lola. Iso naglibas ako na di kampumi kat nagsubli akong diti lugar tayo. Apok, panagkunak. Kasaya atan no sumuko ka kadagiti masatnan. Anya? Saan na mabalin, Lola? Sigurado nga uluyan dak. Itortur dak lakit di. Anya kumaga po nga aramidan dakan kaday tangay, apok. Gaputan mo dak imapagak iti makakanigida grupo, Lola. Isojak kahit ti sumuko. Ngam, apok. Dagiti laeng otoridad ti makatulong ken ka ang mga barwanan. Saan, Lola? Ang mga nuluyan dak. Diyak kayat ti sumuko kadakwada. Katang, ay sumatlagayam amadlaw ang nabambanog kaunay anak ko. Ay, permi ananang. Ay, huwan gayam, ayan ti apo ko yo. Aday ti silid na. Kat no medyo sumipgat mo ni tayin tulod ti amana. Nagpaspasyar da ka no, iso na banog siguro ah. Aman no, nakaturog pa yan asaan anangan, nanang. Nabisog ka no, matitay simbang paut ko nana. Tanangad da ka no ni amana sakbay nga intulod na dito'y balay. Ah, kasta ka din, nanang? Aman no, nakaturog siguro. Baybayan tayo nga roden, tanong makainan na. Tadaman klase na ninton bigat. Nalang arod, ikamot agpulos ang tamang rabi tayo batan kada tatang mo. Wananang. Agar mo sarkan, Mike. Ang mga numala daw kay ti klasem. Nasapa pa'y nanang. Agiddan ta nga rodan ang mga na. O, sige nga, Rod. Daapong ngay. Saan da ka di ba yung mga nanang? Madamdamadan to ka noon, ta nagkapeda itay nakariing da. Kumusta mo't nga iti panagpasyar yung agama? Mayat mat nanang. Kas iti sigod. Ado tayo nagpasyaran mi. Ken napan kami pa'y gaya medyo balay da. Anya? Insurot na kamanan ijay? Ang mga nadama ko na ti kadandan nana. Nasingpot mo't na antimila nanang. Inayayam ko pa'y ngamin na ading ko. Kasta ka di. Naimbag mat no saan nakapakpakitaan ti madiday dya babae. Saan mat nanang? Kat anya mo tinyawid mo nga intad ni tatang mo. Awan nanang. Ta saan ba'y ka na nagsweldo kunana? Kasta aya. Mala, agawa ang nga rod timangan, tamapan ka nag-eskwela. Delia, awan ti trabaho mita. Nagpakadak idi kalman iti boss ko tatang. Nakisinukatak iti day off iti may sa katrabahwak. Idi kalman pa ngamin ang medyo maditiriknak. Kasanaw katabos mo mati bagay miti katatrabaho. Inton kuan na agsakit kalakit nga ruday. Saan matatang? Kaya't ko lang amin ti makaurnong para iti matrikulang tumanan ni Mike. Umadani manan ti panag-examen da. Apay, awan natin maitulong matindi amana. Sikala aminan. Awan mo tititod na tatang? Obliga umot ngamin Anya ka dito? Ang madaylata na mapanaipaspasya di anak na. Awan na pulos maitulong na iti panagadal ti ubayin. Diyak kaya ti dumawat tatang. Aging ga ka ba ilak nga ipaiti kasapulan ni Mike, aramidak. Diyak kaya ti kaslagpal palama dumawdawat iti kwarta iti amana. Ay, no apay mat ngamin apalpalubusam asumursurot iti amana. Nagpuskol matiro pa na dya lalakay. Taintun isubli na ni Mike,
Ima-ima nga agawid dito balay. Bayan yun, tatang. Kas nakon, kabailak nga ipaay ti kasapulan ni Mike. Diyak kasapulan ti tulong na diya lalaki. Anya launay ay ati pagsarsaritaan nyo nga agama itay. Kasla makapungpungtot ka. Kasi no matisan ang makapungtot nga eh. Agasam, tanagawid manan nga ima-ima di apo ko ta di kalman. Umanay latan di pa nang ipaspasyar di na laing alalaki iti putot na. Diyak man amo ka ni Delia. Apay nga minapalpalubusan na diyanak na. Nusakla ti matulaw. Diyak pulos kahit nga agkita da nga agama. Awan babae na di alalaki. Diylatan may kadwa pamilya na ti bibiyagan na. Kasanumatan nga iti obligasyon na kanimay nga apo ko ta. Hawan maaramidan ta. Tasaan mo't akayat di anak mo nga obligaan di na laing alalaki. Nga roda. Iso na panuy-nuyan. Ngamwad ako mamot bain na. Aramidin na ti rumbang. Sapay, amo ka masasayar mo't no daduma ni Delia. Nagruna no agis istorya ni Mike no kasta nga umaisukunin di amana. Sapay la kumangarod. Taamon to ni Mike abigbigan ti sakripisyo kan kuwana ti inana. Saan kumamaalilaw kadagit ipakpakita kan kuwana jay nalaeng nga awan ti amona nga amana. Bagakon iti damo apaset ti surat ko, nabayagan ang nagsina kami iti asawak manang Emmy. Ngamjak pawpawilan ti anak ko as sumurot iti amana. Saan apulos ang napugsat ti komunikasyon da nga agama, manipod nagsina kami. Iso ang aklon motan ti anak ko, nga adan sa bali a pamilya ti amana. Adda pa mabalaw kanyak dagiti naganak ko, taapay kano ajak dawatan ti sustento ti anak ko iti amana. Ti rason ko nga minmanang, kabailak na isakad ti panagbiag mi nga agina, nga uray awan tulong ti amana. Ngam iti sabali abangir, amok iti bagik, at talaga amarigatan akon. Gaputa dumakdakkel ti gastos na iti pagadalan. May saak akahera iti may sa groserya. Iso at talaga asaan nga umdas ti matmat gadak para iti kasapulan mi nga agina nang runa ti panagadal ni Mike. Agingga nga ada na panunot ko a solusyon ti problema. Jay ko ram nga ibagam kada kami kandina ng maudilya. Adan na panunot ko a solusyon. Tapno sa anak unay amarigatan iti panang papaadal ko ka ni Mike, tatang. Nanang. Banya nga day ta anak ko. Agabrodak laangan. Anya? At padawag di anak mo? Kung nagpaisaw dilya. Kasanom ni Mike no pumanaw ka. Kung sigurado ka din, iti daytaan na panunot mo. Sigurado akong tatang. Nanang, total, napigsa kayo pa'y matamang taripato kan kuana. Kan may sa, dakkalan ni Mike, amunan ter aramidan na. Apay nga minasikalaan tagsakripisaw. Aba di mo obligaan di amana.
Wen mo't anak ko. Saan mo't siguro adakos ta anak na mo't ni Mike? Kan maysa, kanayon dapay nga agkita nga agama. Naibagak mo't tan kada kayo saan kadi. No disno do amang ted, tinasayaat. Ngamkas makitkita tayo mo't. Talaga nga awanday ta iti bukabularyo na. Kaya't ko apanagnakan kwa na, akabaila kapag turpusan ti anak ko, nga uray awan apulos ti naitulong na. Ay, Hala, adakan ka day ta anak ko. Sikati matulog ta si kakat nga rod ti inana. Kat sapay ko matagbaligi ka iti panggap mo. di mo pa kadanagan ni Mike. Tada kami ti makaamukan kwa na, anak ko. Agyaman naktatang, nanang. Ako maibagakkan ka. Anya day tananang? Manula atawanan, agkolehyo kanton. Dumakkel ti gastos mo iti pagadalan. Iso na panunot ko ti agabrod laangan, tapno makapagtuloy ka nga agadal. Papanam ngay nanang? Nagaplaya ka domestic helper di Hong Kong. Kat iti mabiit, ag-flight akon. Kasta ka di? Okay lang nanang? At damat da po nga kadkadwak. At damat ni tatang. Day tarod ko matidawatak kan ka anak ko. Asaan mo asansanan ti sumursurot iti amam. Amangan no mabaybay am ti panagadal mo. Saan nanang? Agadalak ka na yung bag. Kanawan magdakas na sumurutak ka ni tatang. Ipaspasyar na klang mat. Basta iti kaawan ko, agsingsingpot ka. Di mo baybay ang daapong mo, nang runa ti panagadal mo. Laglagi pa nga iso ang mapanak iti adayong agtrabaho, para kan ka. Awan tinamnamaom iti amam anak ko. Nanang, laglagi pag ti amin abilin niyo. Nakapanan ni nanang mo ija Hong Kong. Di tayam mo no kasano ti kasasaan na ijay. No nasingpot matlaang ti agbalin nga amo na. Iso nga igaad mo ti agadal. Tapno adamot serbi ti panagtrabaho ni nanang mo ija balasiw tao. Apong, agadala ka na yung bag. Day tamo ta talaga ti bilin kanyak ni nanang. Amo mo't nga isulaang ti agsakripisyo para kan ka. Iso adi mo ipapaayan iti sakit tinakam, wan. Apong. Dakkel kan. Iso nga amo mo no asino at talaga ti agsakripisyo para kan ka. Uray saan nga ipagalti inam makisinarak ka kan ni tatang mo. Di mo kumaunay sansanan ti sumursurot kan kwa na apok. Tapno saan mo ta masaksakitan ni nanang mo? Apong? Uray saan nga agtagtagari ti inam, no kas di nga agkadwa kayo iti amam. Amok ang masaksakitan mo't laeng. Amkan na nga men nga mga no as-asinagton tirik nam iti amam. Saan nga umdas ti paspasyar na kalaeng apok? Rumbang ko mga ipaay na ti obligasyon na kan ka. Uray saan adaw-dawaton ti inam.
Isu nga adakan kan amang timbang iti amin, Mike, apok. Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta ka, Nay? Saan ka kadi amarigregatan, tita? Saan mat, Nanang? Didak pagdanagan. Gagangay tagdadamong umadayo. Mailiwa ka na yun kada kayo. Kumusta nga ni Mike, Nanang? Ay na, may man sinukon itayan di amana. Mapanda ka no maki-birthday. Diyak ko mapalubusan, tanda eksamen na iton bigat. Ngam nagpilit mo't nga, mate. Nanang. Madin sa ti epekto ti panang palpalubos mo iding ang kita dagiti agama anak ko. Di mi mo't mapawila na nakadayo na sumurot iti amana. Diyay mo't tuldog nga amana. Kunam na awan pagkurkurangan na iti anak na no, tigtignay. Bayan yun, Nanang. Amo ni Mike Daytan. Nagsarita kami mo sakbay apin manawak dita Pilipinas. Ngam isungsong ba dyan alaing nga amana? Imbagak lang arodon nga agripaso pa'y para iti eksamen na iton bigat. Ngam di nakmatingkas kaso. Talaga saan pa'y nagbaliw da dyan lalaki iti kinairesponsable na. Sapay ko ma, taawan ti madi nga epekto ti kadayon da pa nagkita anak ko. Sapay ko ma, Nanang. Gaputa kayat ko ang makapagturpus to iti kolehiyo ti anak ko. Inka gumaak ti nag-apply kas domestic helper dito'y Hong Kong manang Emmy, kat napagasatan akmat. Mabutangak ididamo amang panaw iti anak ko, nang runakat kanayon da nga agkita nga agama. Ngam dayto'y laangan tinabatbati a solusyon, tapno makapagtuloy iti panagadal ni Mike. Idi pa'y damo manang talaga asaanan a kanunungan dagiti naganak ko, ti panang palpalubos ko kan ni Mike a makisinarak iti amana. Ngamjakmat namin kayat nga ipaidam ti anak ko iti amana. Isu na laeng takaskas di asaan a nagbaliw ti amana. Irresponsable latta aging ga ita. Aging ga ididandanin agturpos ti anak ko iti high school. Hello, Mike, anak. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasaya at anak ko. Dandani ka nagturpos iti high school. Ungarot, Nanang. Nagato nga rodon tar aramidan mi pa nag-prepare para ti graduation mi. Naipatulod kon ti pagbayad mo kadag iti masapol mo iti panaggraduar mo. Bayadam to aminan, wan? Wan, Nanang. Di kagdanang. Wan gayam, anak. Nagpakada akon kadag iti amok nga agawidak inton graduation mo. Agbakasyonak di tayo ti sumagmamanong aldaw. Nasaya at matngarot, Nanang. Tapno at dakan to itong graduation ko. Maragsakan Nanang, tamakawit ka. Eh, rumbang laeng anak. Dayta ti inururay ko, ti graduation mo. Dandani ka na agkolehiyo, Mike. Ungarot, Nanang. Excited akmat din. Panunutam analaeng no anyan to ti kursom, anak ko. Jay kap-kap na kam ti alaem a kurso. Nanang, isungarot ating iti anaimbag no niya talaga ti pagtuyusan ti riknak. Ado pa'y ti aldaw, anak. Sigurado ang nakapagpanunot kanton. Alangarudan, agpakada akong taado pa'y ti aramidak. Aganad ka di ta anak ko.
Ikumusta nakton kadaapong mo? Apay ngay bakit? Rabi ay ngam awan mo't ladya apo mo. Itay pa'y bigat ang nagsarak na nga agama. Huwag nga rod awan mo timbagbagada sa balay. Basta ko na nangagkita na kano nga agama. Apay, saan nga mo dya amana nga datagdandanag nga guroray itiputot na ditaw? Talaga aduldog na dya lalaki. Awan manaknakom na. Daytan, di kanayon ko nga ibagbagakan ni Delia, di pa'y laang. Binaybayan na mo't gaya makanayon ngagsarak na kiti agama. Hanya ngay ita. Ni Mike mutkit di Pinalang at mapanunutan nga agdandanag ta dito'y ang mga oray kan kuana. Ay kat siyempre, agin enjoy akadwa na ti amanay sa akasta. Ay, kaasipay ni Delia ngagsaksakripisyo. Tapno mapagturpos na laang di anak na. Irik-irik na nga ro di anak ta, bakit? Amo ka na sakit mo tinakam na agapoy ti mapaspasamag. Ngam kaya't nalaang mo ta saan amaawanan iti komunikasyon dagiti agama. Iso akas na. Di na napanunot tagbalin abunga ti kanayo na panagkuykuyog dagiti agama. Kaslang arod, hasta sinagpayon tirik na ni Mike iti amana. Saan nga adayo ang mapasamak da ita? No adayo kat nga rod ni Delia. Kanti amana, ti kanayon akad kadwana. Ala, basta agyaman talaan nun, tadandanin agturpos iti high school ti apo ko ta. Adan bunga ti panagsakripisyo ti inana iti balas yung tao. Kasla kaano laang idinapan ka iti Hong Kong anak ko. Ita nakabakasyon kan. Ay nabakit, nabit lang aglabas ti tawan. Iso nga rod tatang, nanang. Kasadyak na pupuutan. Ita agturpusan di apo ko iti high school. Way, nanak kaw. Adan bunga, dagiti pa nagsaksakripisyaw. Amo ka saan analaka ti pagdaldalanam iti adayaw. Ngam na ikarigatam, Delia. Para iti anak ko, aramidat ti amin, tatang. Anak. Ay, nag-asat ni Mahik, takaskan ka tinagbalin nga inana. Ay, no sa bali laang, jak amaw no nakaadal pa'y. Garot Inkarik iti bagi kapag turpusat ti anak ko, tatang. Nanang, uray awan tulong ti amana nga uray may sa akusing. Sapay ko mga raut, tabigbigan ni Mike dagiti sakripisyon para kan kuana. Amo namat nga na pulos tinaitulong ti amana, iti panagadal na. Dahil nga road tinasakit, kaslawan ang yaman na kan kuana. Di nan samot mapanunot ani nanang nalaag ti agrigrigat para kan kuana. Naasidaglat ta iti amana nga uray kasjay day di lalaki. Awan panunot na. Ay. Bayan yun, nanang. Tinapatag. Makita na nagturpos ti anak na nga uray saan atim mulong. Dayta ti maipanakkel ko kankwana, nanang.
Tatang. Dayjayan ti anak ko. Ay, makapasalibu ka gitirik na. Kastoy gayam tirik na ti agpagraduar. Kalpasan ti adaw pa nagsakripisyo, makitak matlaangan ti bunga ti amin. Aggraduaran ti anak ko iti high school. Ni, pinayapayan nak. Maragragsakan at talaga ti anak ko. Excited nga graduar. Apay ato manang kyaw. Kasla da birbirukan na. Good morning. Ha? Anya ti aramidam ditoy? Apay na da ka? Siyempre, attend darak ti graduation ta anak ta. Ay, Jenny, pinayapayan na. Nagragsak ti anak ta nakakita kanyak, Delia. Anya ti kayat mo asawan? Kinasarita anak ta, asyak ka na ti kadwa na nga umuli ti entablado ang mga awat iti diploma na. Anya? Okay lang, ba't kan ka? Saan ka di? Request ti anak ta dayta. Kat, tsak mat kaya tapayan. Nakita mat makasano ti kinaragsak na nakakita kanya. Nagpuskol mo tan ti panagruprupan. Kalpasan nga inabandona na kami nga agina. Di nakpay tinulungan anang paadal kan kwa na. Ita, adda ka dito'y ako namlansi ka tinaggastos iti panagadan na. Saan abali ta ka ba ulamit? Nagkapu ka pa yun iti abroad. Kaya't asawon day ta, kabala mapagturpusan ta anak ta. Awan mo ti sa bala paggasgastusam. Sana kas kanyak nga adda pamilyak amang namnama kanyak. Kinayat mo day ta isa ugunggunang. Noon da konsensyam, saan ka ko mga imanugot iti kayat ti anak ko? Si Kamat Delia. Maminsan lang mo dayto eh. Isa pa busuya mo ta anak ta. Kan agyaman agayam, tadi mo impaedam ta anak ta kanyak. Pumanaw kay isang anak. Agbiro kay sa bali a pagtugawan. Diyak kayat ang makita ti panagruprupan. Panahon na titoy. Puskol at talaga ti panagrup-rupa ti di lalaki. Kaya't mo asawan, isutin mo ulit entablado akadwa ti anak mo. Wantatan, iso ka no ti request ni Mike. Ay, anyan. Kat nabati ka maut. Ay, amang ano isukit di atin ang ibagay ti anak mo. Puskol rupa lalaki. Tila nagpainan. Awan na apulos ti kontribusyon na iti panagadal ti anak yaw. Numisukit din ti kundi marcha di entablado. Kasaritak tuman ni Mike. Ay, apo di pala na iti club tagungguna na. Saan na nanang? Mabalin asaan ang maawatan ni Mike ti marikriknak. Ti amo na siguro kat okay laon day jay. Kahit anya nga iti imbag am kalpasan ti graduation. Saan ako na nagtagtagari tatang? Diyak kaya't amaperdi ti aldaw ti anak ko. Oh, nayan. Daytan, di ibagbagak idi pa ay. Pinalubosam tumot nga men akanayon da nga agkita. Di, tiamo ni Mike, okay la ang amin nga aramidon da nga agama. Ngarod Bayan yun, nanang. Diyak kaya't ada kami iti anak ko ti agriri. Kabalak pa'y mat nga ibturan ti amin. Wan angam ka si kapay, anak ko. Anya nga ron ti planom ita. Saan ako na agbayag, nanang? Tatang, agsubli akto ni Hong Kong. Ituloy ko ti agtrabaho para iti panagkolehiyo ni Mike. Diya ka mo noan niya ti sawak, Delia. Marikrik nabi ka ni nanang mo ti saam marikrik nam ita. Mapukaw tumat laang daytoy, tatang.
May liwliwag kong tumatlaan ti sa amarikliknak. Kabalak ti ag sakripisyo para iti anak ko. Anyan. Hanggang salwada mo tabagim anak ko. Di mo patayin ti bagim iti katatrabaho. Panunutan mo ti bagim Huwag nga agpaiso Delia. Katsapay la kumata mabigbig to ni may ti sakripisyong para kankwana. Sapay la ko matatang. Namasaanan anapatagday ta. Basta maitad ko ti obligasyon ko para kankwana. Tapno nasaya at to ti masakbayan na. Naragsaka kong tatang. Nanang, amo ka dinakbaybayan ti Diyos. Isulaang ti pagkapkaptak kadagiti kastoy a pagtang ti biyag ko. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, anapaubuan, panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manang Mirna, haapay ka di, ma'am. Ada nang ko akain inawag ti asawak. Kat ibilbilin na apatayan dan ni Riden. Anya, na yan ti kasta. Kasta kadilatan akanayon. Talaga adda kasti aramid ti asawak manang. Iso apanawin siguron. Tapno ipulong ko kadagiti pulis ti aramidan na. Anya, wan manang. Barang agibusan ti kinadakas ni Sander. Ay ngam saan akas karina ti plan-planwam nga aramidan. Ay, amang ano si kamo ti maisagmak. Sige, manang Mirna. Panunutak anaimbag. Noan niya ti kasayaatan nga aramida. Dagol, maudin da ito'y apan nakisaritakan ka. Anya ka di manan ti pagam, sika nga ginlalaing. Amok ti plano yung aramidan. Ngam panunutam kuma, nga inton aramidan nyo dayta. Inkalimatan ti may sa asakam iti abot. Anya na ita sasawang mat. Di mo maawatan ti imbagak, Dagol? No aramidam amin nga imbilin ni boss. Agpaggadmatan ti biyag mo. Is a panunutam ana imbag. No hustumot lang ti aramidam, wano saan? Kanya, talagang agin lalaing kamat. Saan akin agin lalaing daytoy Dagol? Ibagbagak laang tinasayaat nga aramidan tayo. Lumaklakay tayon. Isong agbalbaliw tayo kuman. Di ko namgid di, takrot ka. Kanaging sasayat ka. Hindi to tapana kamat na managdakdakas. Adakan ka no dinak ng gandagol. Ngam panunutam kumati ibo nga ti aramidan nyo, kunakmanan. Nakasagana ka kadinani? Mapanta ko ba main grocery? Ita tinaka-schedule nga inventory tayo. Mabit lang, honey. I-recheck ko pa nga umuna dagiti files ko dito yung MacBook ko. Ala, daras naman ron. Sigurado ang nakasangpot amin na nagiti kakadwa tayo nga inventory. Wan ka di. Mabit lang na ito eh. O sige, orayan ka ni ijilugan. Sige, honey. Ma'am Luisa! Ma'am Luisa! Apay ka din, Antonio. Nangag ko ti saritaan da boss. Kanti kain inawag na iti cellphone. Adda kanon ijay sentro dagiti binilin na amang patay ka ni Sir Reden. Anya? Kat madama asursurutan da ni Sir Reden. Isuarimwar matan ni boss. Anya? Sigurado ka itinangag mo? Hun, Ma'am Luisa. Agawaan nyo, tamapanta ko maag-report ka dagiti pulis. Sige, partakam nga rod man, Antonio. Inka erwar ti may sa alugan. Kat aglayon tan ije police station. Kan surutan tanto da Sander. Hani, andamang sursurot ka datan. Natlaw ko mo tayo. Sige, agsagana ka. Partakak pa diyag pataray.
Diyos ko, anya da ito yun ang mapaspasaman. Pagkalma ka lang. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Di mo itulok ang maisagmak kami. Paltugan na tayo. Ipaltog ko. Masgan ang makipinaltugan. Namreden, saan datan na sardangan na palpaltugan? Dahil para ka na kayo. Diyos ko, pag-awanin na ko. No nagbalin ako na tawas. Saan kayo nga agsardeng amang paltog ka dariden? Aging kaasan tayo ita makamakam! Well, boss! Markaw! Parta ka pa dyan pasaray! Saan nga agsardeng amang paltog ka na tayo? Namatay tayo. Tantani tayo idan maabutan. Well, boss! 95! Natamaan si pilit tilungan na! Sana na mga taray! Ala! Agawa, Marco. Ibatog mo tilugan iti ayanda. Takaritek day tatao! Kamaudyanan. Nagsangot amat langin, Reden. Kunak tupay kat asikat idadaulo iti amin, Sander. No talagamat lang. Aglaban tayo iti mano-mano. Awanan, Reden. Daytoyen ti kanibusanam. Iso nga agpakadakan iti asawam. Pangaasim, Sander. Di mo ko maipaturong ti paltog mo iti asawa. Talaga kayat ko agutasen daytoy apeste iti biyak ko. Adda pulis! Ayop kayo, Tonyo. Luisa, da kayo tinangisag makanyak. Pakawanan na ko, Sander. Nasyak a mismo tinangipulong kan ka kadagiti pulis. Inaramid ko lang tirumbang. May sakamat, Luisa. Saan ka napudno nga asawa? Napudno akan ka, Sander. Ngam nagbaliw ka, gapu iti kinabaknang. Inaramid ko na ito'y, tapno makaamiris ka kuma. Kat surutem tinalintag ada na tibiyag. Saan nga iti agnanayon kat agbyag ka iti lubong ti kinadakas. Boss, husto ti asawam. Kat dayto ti kanayon ko nga ibagbaga iti kada kayo. Saan nga iti amin akan ito? Kat kukwayo. Tonyo, Ikaro yu tinagbasulan nyo. Kat agbalbaliw kayo kuman, boss. Kas iti na ko na ti asawa yo. Surutom mat kuman tinalintag adalan iti biyag. Sander, awan nangabak kadatay ti laban. Gaputag padatang agikaro iti pagbaludan. ayop ka rin. Sikat ti makagapo, no apay akas to'y tinagbanagak. Di nagpabasulan. Gaputa sikati muna anang laban kanyak. Impay ko lang ti birbirukam ariribok. Di ka ginlilinis rin. Gaputad damot basol mo kanyak. Aminado ak nga dabasol ko. Isong arod anak kasagana ak amangi karoy ti dayta. Ngam nagdumata. Gaputa na dagdag senti kasom. Iso anapapaot ti panagtalinaib mo iti pagbaludan. Aniya. Ngam huston da ito eh. Tinapatag. Nagpatinggan ti amin. Ikaro tayo ti pagbaludan ti nagbasuran ta. Kat punasan ta ko man tigura tayo ti tunggal maysa. Itulod na ka ni pagbaludan. Reden, honey. Ani, Ani, anti kastoy anak banagam, anak ko. saan kan nga gliday na nang? Isabel, ani. Kapata sa anak nga agbayag iti pagbaludan. Ikarok lang nang iti dakas nga naramid mi. Agsingsingpot kay ti pagbaludan, honey. Kat kabayatan ti kaadam ijay. Agkitaw kay ti pamakawan ti namaswa. Gapo iti panagbalin mo adakas. Gapo iti inimimpan mo agura kanisan. Wala ni. Aramidip na ita. Ag-ananos ka, anak ko. Sana bale, tarumwar kanto matlaang.
Wala na. Orayan nyo ti panagsublik. Tapno mga baruanan akon. Punasam ko man tigura iti kaunggam, Sander. Agamiris ka. Kabayatan ti kaadam di ti pagbaludan. Wen Luisa, naamiris ko. Ahos to gayam ti ibagbagayo kadamanang Mirna. Kat nakasagana ka nagbalbaliw. Agyaman ak no kasta, Sander. Kat namnamaak ti panagbaliw mo. Basta ikarim kanyak nga orayan na. Ta mga barwanan ta. Kat agbiag tayo na naraksak. Uwan, Sander. Ikarik ta. Kat yunay unay ko kan ka. Agbalbaliw ka kuman. Anyan ti kastoy. Ijamutin pagbaludan tinagbanagan dagiti asawa ta, Isabel. Wan na ron, Luisa. Makapala din iti kastoy. Ngamnas kan nga awatan ta. Anya nga rod kat nagbidot na. Naimbag ka ni Riden. Tamanula ang abulan ti pan nakaibalod na. Ti asawak ti agpaot iti pagbaludan. Gaputaado ti kaso na. Basta agbalbaliw. Barang parwaran damat laadakos. Wen nga rod. Kasta unay ngamin ti apal na iti asawam. Iso aga po iti dakas nga apal na. Nagbalin matan at dakas. Kat gapumat iti ayat ti asawak amang balas ken isandala. Day tamat ten tinamagbalin kan kwa na adakas. Ngamkas iti kinunak. Awanan maaramitan tayo. Wen, Isabel. Katulungan ako maamang ikararag. Asapay ko ma. Tatalaga nga agbalbaliwan ti asawa. Makapaliday matan tinagbanagan ti gayem ta, Rowena. Wan nga Rodina. Ngamsa na bali. Tasan nga agbayag iti pagbaludan. Sa bagay matkit di Rowena. Amom ka di. Italaang manan ang nagsublian na tal na dito'y lugar tayo. Kasano? Kit nabalod matan ni Sander adadaulo ti amin. Wan nga rod. Ay, inal daw ang makariknak iti panagbutang idi. Di na. Ay na. No adak siguro dito'y idi madamadagit ang mapaspasamak. Amangan no nataya ko ni itinerbyos ko. Rowena, sapay ko matasaan ka amauma amang tulong kanya. Tapno asikasuan ta day ti negosyo may kinireten. Apay ko maama-umaak kat isumat ti pangalalak iti kwartak, ma'am. Agyaman ak unay, Rowena. Awan anyaman na, ma'am. Saan tayo abaybay ang tinegosyo? Tapno ag-recover o awan ni reten. Kat inton adag daw iti tulong. Ibagam kanya, tatulungan tayo. Taday tati kayat ni reten. Wan, ma'am. Ay, talaga na imbag ni Sir Reden. Awan makunak iti kinaimbag ti asawa, Rowena. Dahil na ang tanairubo ang nagbasol. Gapo iti sakit tinakam na. Gapo iti inararamid ni Sander. Agpakada akon, Ma'am Luisa. Kat pagyamanak unay ti kinaimbagyo. Sipod, nagasawa kayo kan ni boss. Manang Merna, talaga ka di apanawan na kon. Narigat man nga aramidan. Ngam kasapulan, ma'am. Maikawa ak iti kaawan nyo. Sana bale. Tati anak ko, ti sumukat kanyak, Ma'am Luisa. Agyaman naklauna iti panagserbim diti mansion iti mano atawan, Manang Merna. Katsapay la ko, ma. Taumay kayo latag pa siya. Uwan, ma'am. Namnamaham dayta. Gaputa sigurado akailiw kayo. Ma'am Luisa, Oh, apay ka di manong Tonyo. Di mo ibagang agpakada ka, mat. Talagang agsangit, no agpakada kayo amin. saan ma'am? Damaga ko malaang.
No, nangikabilan yu iti susit ti may saalugan. Kunaklakit din no ibagam a pumanaw kamat. Ah? Saan, ma'am? Saan ka pumanaw? Ay na, naragsak man ti mansyon. Gaputan na karwarkan reden, anak ko. Wan nga Rodani, uray dagiti empleyado tayo. Kasta unay tiragsak da, idi maamuan da na karwarkan. Bayan nyo, mapankon to ida pasyaran ninton pikat. Ay, Apay anak sanay kayo nanan. kasla nga ron sa anak amamate, kadagiti napaspasamak kada tayo. Nalpasan ti amin nanan. Kat adda na adal ko. Awan gayam tinasayaat nga ipaay ti paragipales. Kumusta ka dito yan?